Poème 407. À l'assaut. Durant une aube crépusculaire, révélant dans le ciel la noirceur de forces diaboliques marquées, au sceau d'un destin mortifère, guerriers, au front, désespérés, rongés par une trouille atavique grouillante dans leurs entrailles, ils ont pourtant armé leurs fusils, pourvus d'une courte baïonnette, sanglante, pointue et aiguisée, leurs godillots dans la gadoue, stagnant au fond des boyaux. Là, de la nuit oppressante où divague l'esprit des camarades, oxy leurs membres dispersés, dans l'air zébré par la mitraille, les plus terrorisés, damnés, coliques au ventre, en une diarrhée subite et profuse, chient dans leurs frocs. Ô pestilentielles odeurs qui ne couvrent jamais celles des cadavres putrescents accrochés aux fils barbelés. Au son d'un clairon dans la plaine, terrain d'enjeu des généraux planqués à l'arrière, qui sonnent des troupes l'alali, ils savent qu'ils mourront. Et cependant, les voilà qui sortent de leurs tranchées et s'élancent dans le no man's land, poussant en barbares qui arracheraient le garrot des haines qui les étranglent, de longs cris pour se convaincre qu'ils vaincront. Ceux d'en face, avec leurs casques à pointe et leurs surnoms de boches prêts à en découdre, feu d'enfer, doigts à la gâchette, grenades enchapelées à la ceinture. Mais, contre toute attente, alors qu'un corbeau passe ses ailes noires déployées et pousse de brefs croissements glaçants, présage de quelque fin, c'est d'une casemate enterrée à demi que se déchaîne l'apocalypse. Dans les failles du temps assassin, un tireur secondé d'un servant fauche les fantassins à découvert. Sa mitrailleuse, lourde, crépite et crache ses pruneaux, tandis qu'en haut d'une colline, des pièces d'artillerie entonnent en salves interminables un chant assourdissant qui perce les tympans. Canons toujours fumants, placés en batterie, camouflés savamment derrière un haut remblai. Projectiles fuselés, semblables aux pièces d'argent jetées à la volée, dans les premières lueurs du jour, glauque matin d'automne, ils zèbrent le ciel gris de leur balai incessant et bruyant. Leur sifflement strident précède l'explosion sûre, le champ de bataille, lunaire et dévasté, qui n'est plus que cratère. À courir vers l'ennemi, épuisé, hébété, effrayé et condamné, tout comme eux, ils savent ne pas trancher le nœud gordien du pourquoi ce carnage. Abrutis par l'alcool, autorisés à boire avant d'y aller, au casse-pipe, ils s'arrachent à leur passé dans un braillement avant qu'on ne leur arrache prompto les tripes pour chasser l'image de celle qu'ils s'apprêtent à quitter. Au fond de l'estomac, âcre, leur bol stomacal qu'ils sentent remonter. Ah, se vider de leur peur brutalement à la façon du sang qui s'échappe en jet des coups des condamnés sur le billot décapité. Leur arme au poing, au milieu des hurlements de bêtes à l'abattoir, des râles de moribonds saignés comme des gorées, ils voient devant l'autre berge du Styx.
Adieu, paisible rivière, traversant leurs campagnes, où tant d'odeurs de vaches et de chevaux, dans les fermes, dans les champs, titillaient leurs narines. Sur tes rives, à leur mémoire rappelée, à l'heure de crever, il venait avec une fille du bourg, ravi de s'asseoir sur l'herbe, la peau tannée par le soleil. Moisson faite, ils n'avaient d'autre envie que d'ôter leurs vêtements et de plonger nus dans tes eaux fraîches et accueillantes, lit de leurs ébats, à l'abri des regards. Au milieu des roseaux qui ployaient sous le vent, des cannes et des canetons de passage qui caquetaient, en si plaisante compagnie, l'été radieux leur souriait, et, dans l'insouciance de leurs 20 ans, il leur contait fleurettes, tandis qu'il caressait le haut des seins des ingénus, qu'un décolleté de chemisier qu'ils avaient tous dégrafé soulignait avec grâce. À évoquer ainsi, dans cette vision dernière, déchirante et soudaine, qu'ont ceux qui vont mourir au cœur de la fureur des hommes et de la perdition des mondes, leurs lointaines provinces et leurs anciennes amours, les voilà qui voudraient échapper à ce jour, à cette heure, à ce lieu, leur corps trop embourbé dans une terre maudite où, conscrits et officiers volent dans les airs, chair déchiquetée, démembrée, os broyés, barbaque sanguinolente. En ces moments fatidiques, orchestrés en haut lieu, où, l'ordre reçu, ils s'élancent, apeurés, à l'assaut, ce flash ne dure qu'un instant, une fraction de seconde. Poussés par l'instinct, ils cherchent uniquement à s'en tirer, effarés par cette viande humaine exposée en vrac au kilo, comme à l'étal des bouchers, avant d'en être aussi à recevoir eux-mêmes en pleine gueule les éclats d'obus de mortier qui lacèrent, sectionnent, démembrent, éventrent. À de ne pouvoir savoir quel nom ils portaient, rendus méconnaissables, ces gars qu'elles attendront, la drôle de guerre finie, jamais ne rediront les mots touchants qu'elles adoraient entendre quand, taraudés de désir, ils s'aimaient. Oui, aucune n'inhumera ces poilus sans visage dispersés dans l'espace en morceaux, horribles confettis. Poème écrit par Philippe Parrot entre le 4 et le 8 novembre 2019.